termina, termina. Wop, wop, wop. Vamos, gente. Wop, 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 wop. Y se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Bueno, bueno, entro primero para mostrarle cómo el terreno es el que piso todo el día entero. Pero esto no me pega, loco, como pego. Yo pego más loco que la droga y lo mantengo. Bueno, bolero, el gasto en el filtro es un cementerio. Porque en serio, está rapeando serio. Yo soy la banda de la nueva escuela, serio. Y en filtro me tocaron a la banda de los berretineros. En la barra los berretineros, que es lo que está flasheando. Acá llegó la banda, pero el San Cayetano. No pasa nada, yo te mato porque este es mi hobby. No es escalón y solo viene la escalonera. Y no me importa, porque sabiendo pa' llegar ahora mismo, sabiendo que rompiendo instrumental llego para matarlos a los cuatro. Igual soy el killer y aquí todos van a morir. Ya me quieren matar, no tengo problema. Siempre tengo la candela que a vos te quemas, loco. Me quieren decir, me saco el anteojo. Nah, veo mucho olor, olor a croto. Cállate porque sabe que soy demasiado torpe. El gato es un hombre y está dando doble. Forza la garganta, pobre hombre. Como no te gritaron en tu show, tenés que forzar en una compe. ¿Qué es lo que estás flasheando? Ahora mismo esta paliza es ajena. No me digas nada porque mato en la ajena. Ey, esta paliza es ajena. Esta es Nova y acá tenemos a la gorda inglesa. La gorda inglesa, pero igual este te coge. Por pelotudo te quedas afuera por ser un torpe. Guachín, así lo hago en una oración. Quieren ganarle al campeón de una nación. Wop, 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 wop. Y se nos damos en 3, 2, 1, tiempo. Buenas tardes. ¿Cómo está toda la gente? Yo tengo el rap, me siento felizmente. Brother, yo soy diferente. Para rapear fuerte, a ver por qué vende solo circo para esta gente. Tira pensamientos que trascienden, eso que muy poco de lo que están acá se lo entienden. Cambio. Yo. Si lo bueno no suena barato, ya. Yo. Ahora sí, ahora sí. Se lo damos en 3, 2, 1, killer. Hey, el micro no se escuchaba, perdonen. Eso también es suma la nada. Porque como dicen, de los errores se aprende. Eso ya lo sé muy claro, ya lo tiene evidentemente. Yo soy under y soy primero. Porque soy Fabi, yo soy verdadero. La verdad no entiende nada y complejos tiene el parcero. Se le corta el micro, no entendió lo del compañero. Y se almacena la rima que condena. Ritmo que condena, me corre por las venas. Porque es de oro y eterna. Si tienes razón, eso es puesta en escena. Pero guachito, esto es rap en la vena. Ese que transmite pa' los nenes y nena. Ese no que no puede sacar nadie la escena. Se la corta la escena. Creo muy corta esa apuesta. Este dice que pone puesta en escena. Vos representás alta, te quedaste muy lejos en la cadena. La verdad que lo dejo en escombro. No es puesta en escena, tengo la escena puesta en los hombros. No me importa nada, yo lo dejo ya en escombro. Y en el cementerio se van a ir estos en horno. Tiempo. Mano arriba ya. La mano arriba, gente. Mano arriba, va. Dale un poco el beat, hermano. Se lo damos en 3, 2, 1. Vengo del Estado Pozo para que la gente hoy me goce. Este tiene menos cultura que Force. Liva, dijiste que eras un DT, ahora entiendo. Estás viendo jugar a un 11. Jugar a un 11, ¿qué es lo que ves? El 11 y acá tenés al 10. Taco Pozo, esto es mejor. Taco Pozo, guachos, y nosotros somos interior. Sabe que la tiene ya la 10, papi. Esta la tiene la 7, esta la mueve bien. Pero bueno, este es un personaje. Viene de Taco Pozo, guarda que este alajo el viaje. Para partir el trap. Está lo que se llama trapper y los que hacen trap. Pozo es el Fran. En este momento yo soy refrán. Estoy de los viejos tiempos. La diferencia entre el Fran, pobrecito.
él quiere ser un refrán. Hoy me siento el rey Salomón contra Vlad. Todos temen que parta al bebé por la mitad. Guacho, guacho, te juro. Guacho, guacho, yo te juro. Ja, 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 ja. Pibes, les explicamos que esto lo siento, los noventas, y ellos lo siento. Oh, humillamos, él pagó como 1900. Sabe que puedo rapear, nadie me puede parar. Tranquilo, el estilo papi sale muy original. A veces me trabo, pero puedo ganar. Estoy con Blas y vos, puro bla bla bla. Yo te gano, chico, cuando la aplico. Si yo tomo el micro, solo simplifico. Está el 11 y el 10, chico. Yo soy el 5 porque hago jugar a tu equipo. Tiempo. Ahora sí, buenísimo, buenísimo. Ahora sí, ya está, ya está. Se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Ok, negrito, yo arranco en homicidio. Estamos con el narc y me siento un narcisista. Estamos con el kill y kill instantáneo. Soy el que le rompe genios cuando entro en la pista. Con el kill y kill instantáneo. No hacía falta nombrarme, ¿querés ir al baño? ¿Qué onda con este pibe? Parece un tacaño. ¿Y vos qué me vas a contar si vos sos un fracaso? Un fracaso, vos te enfocás en el pasado. Vos sos un tarado, por eso es que te dejó quebrado. Narcisista, eso no es genial. En la pista narcisista a mí me dicen Guacho Pablo Escobar. Es que hago, agarro el micro y comienzo a rapear. Competidores chicos nunca me van a ganar. Lo simplifico, le ponen filtro para rapear. Si lo único que conoces son filtros de Instagram. ¿Filtro de Instagram? ¿Pero qué me decís vos? Si sos un pose, yo los mato a las 11. Vos no me dijiste que iba al baño, vos te escapás como Pablo Escobar y yo como el Chapo Guzmán. ¿Pero qué me están contando estos en la compa? Competidores chicos, guacho, no te equivoques. Acá tranquilamente pongo el revoque. A estos tres giles yo los lleno de los sacotes. Están flayando locos, yo les gano a cada rato. No pueden conmigo, sabe que la saco a estos aparatos. Sabe que a mi mo lo saco, no es Guzmán, man. Pero a tu novia yo la chapo. Yo, cállense que llegó el teniente. Hoy voy a ganar, voy a sacar más 20. A vos ya te gané, a vos también, hater. Yo vine a ganar como nunca, a perder como siempre. ¡Tiempo! Soltame el beat. Una cita, una cita, una cita, una cita. Y se lo damos en 3, 2, 1. Hey, hey, nena, nosotros tiramos crema. Donde viste un negro que no se ve santa negra. Que lo hago tanto bueno. Me trajeron a tres, pero con tres pibes con relleno. Que me pongan a cualquiera que yo los parto. Porque ahora te hago cantar todos los cantos. Imagínate si los pibes evolucionamos, que pasamos del anfi a un teatro. Sí, pero en realidad yo vengo en precario. Vengo con el flow a representar a mi barrio. Yo vengo lo contrario. Desde la plaza empezamos y terminamos en el escenario. Yo mano de arriba, que eres pieza de rap. Tú representas tu barrio, yo represento mi ciudad. Ellos pa, ves como yo te hermano. Aquí rapeamos como tiempo de rap en Los Santos. Ah, de Los Santos. Vos representas tu barrio, vos tu ciudad. Nosotros representamos cultura y rap. Guacho, te venimos a soltar. Tanta crema que mi cuerpo te puede soltar. Hey, la ciudad te dejo la cola abierta. Y yo lo que represento es el puerta. Sí, y la puerta está abierta para que te vaya. Este ninguna conecta. Sí, la conecta, pero es un careta. Vengo con estilo y con metralleta. Que representa el rap en el ritmo. Pero pelotudo, nosotros representamos todos lo mismo. Todos lo mismo, venga, aquí no pasa el arma. Yo entro por la puerta, tú entras por la ventana. Van a empezar lo que más, que de pensar en la cultura. Beber y fumar. ¡Aplauso! Bueno, soltame. Woods, Woods. Wow. Ah, ¿qué? ¿Qué? Vamos. Ok. Wow. Oh, oh. Una de una, de una, de una. Woods, Woods. Ok, ok. ¿Qué onda? ¿Qué te?
¿Qué onda, gente? Ok, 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 ok. ¿Qué onda? El puntero de la liga se va a presentar contra estos dos pibitos que no saben ni rapear. Dígale al Frank que lo espero en la final y al Liva asegúrame que me guarde un lugar. Es así como solamente lo venimos a reventar. En la primera no voy a acotar, pero algo sí que lo voy a contar. Somos los pibes de la plaza viniendo a hacer un caos, un caos. Yo voy a entrar en el track, te golpea. No me importa, entra, vayan a cruzar rayas y marea. No me importa lo que digas, seguro que te golpea. De lo que poco aparecen, de lo que más rapean. Ah, de lo que poco aparecen, lo que más rapean. De lo que poco aparecen, son los que más rapean. Porque al final no esperan, no los gozo. Los copos que aparecen y al final son tan nerviosos. Es así como solamente se me prende el foco. Los que poco rapean, yo lo que digo poco. Pero los pocos que digo en el ángulo la coloco. Es así como nos estamos comiendo mocos. Aprendí a escuchar y a entender mi rap. Y vos callate la boca sin ir representar. ¿Qué tal me sale? Seguro que te voy a bajar de esa nube de primero que vos crees que estás. Tiempo. Tiempo, tiempo. Ahora vamos a ver quiénes son los 16 primeros. ¡Vamos! Y se los damos en 3, 2, 1, tiempo. Me dan el tiempo antes, pero me da igual. Saben que los entro en crisis. Ellos quieren que haga un análisis. Eso es easy. Para mí que soy de Piscis, easy. Tengo originalidad original. Como mis toppers que están acá pisando otra vez una compe. Siempre en primera pero llegando a la final. Amigo, no soy un kilómetro, soy mucho más. No soy el diámetro, la medida rectangular. Ellos quieren que yo recorra mucho más. Me voy de acá a baile corriendo una vez más. No estoy en la celda, soy un reo. Pero yo rapeo con el corazón y eso sí lo valoro. Ellos quieren que hable de una celda. Los barrotes no me frenan porque yo no soy un lord. De hablar y jugar al billar. La bola 8 en este momento se la voy a encestar. Yo no tengo un taco para rapear, pero con taco pozo y venimos a improvisar. Ellos creen que es difícil, nah. Pa' mí no tengo dificultad. Ellos piensan que es difícil ganarle a Zen, están en lo correcto. Soy el rapero más completo y siempre le acerto. Cambio. Mano arriba, mano arriba, mano arriba. Dale. Mano arriba, mano arriba. En 3, 2, 1. A ver con la palabra que tengo para improvisar. La palabra aguante. Yo tengo un aguante acá al rimar. No existe contrincante en esta derrota. Porque ponen wacky. Yo soy Rocky Balboa. Entro a rapear, seguro que una caja. Yo soy un mono y no con navajas. Entro a rapear contra vos, me relaja. Porque rapear con vos es mucha ventaja. La verdad que yo tengo la mente trabajada. Que pongan las palabras al frente, la dejan tablada. Yo, hermano, porque yo sí represento en el patrón. Yo soy un buen trabajador porque el freestyle se ha vuelto mi trabajo. Yo no tengo carnada, el pecado está abajo. Rapeando en la rima, yo no soy granada, magnitud de Hiroshima. Porque tengo magnitud, porque tengo pensamiento, no miento con mi actitud. Seguramente esto no es egocentrismo. Yo rapeando tengo electromagnetismo. Última. Y yo no pienso fallar, pero sí me enciendo. Yo batallo y así comprendo. Con cualquier palabra que ponga yo me siento. Y si soy un fallo, porque vengo y aprendo. ¡Tiempo! ¡Fuertes aplausos! Jurado, se lo damos en 3, 2, 1. ¡Pasa el Fran! Un fuerte ruido para hacer el loco. ¡Alto amigo! Me hizo el aguante en todo el viaje. Siempre se portó bien en cualquier lado que lo vi. ¡Qué feo, loco! Un aplauso más fuerte, loco. Honores Zen. Whoa.
Dale gente, y se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Negro, a mí no me falta el oxígeno, se lo hago tranqui para rapear. A mí que quiere tumbar, tengo H2O, falta tranqui, yo te lo puedo rapear. Pero porque yo vengo acá contra mi contrincante, lo hago dentro del parlante. Nosotros hacemos rap a la gente, sí que soy alto perro cantante. Perro, yo te lo hago para acá, porque yo lo hago fácil, no soy de rodear. Nero se te pasa por el radar, pero lo hago tranqui, que yo te lo puedo soltar. Perro, como yo lo hago, siempre con oración, siempre ambición y disciplina. Te estoy mateando en el coliseo con acción y no es ninguna nueva noticia. Yo estoy con ambición, esto me quieren tirar. A veces puedo arrancar mal, pero el verano yo lo puedo pasar, porque ahora estamos frío como el hielo, pero tanto verano que el calor te lo traigo, perro. Acá donde vos quieras sonar. Tranqui con el Ale para rapear. Tiempo. Ahora sí, arranca. Yo, Una mano arriba, gente. Dale. ¿Cómo? Se los damos en 3, 2, 1, tiempo. ¿Qué? Así nomás se arranca esta mierda. Con los cuernos guachos yo a vos te hago mierda. Esto es eterno, estás en el infierno. Los cuernos guardas, se te dan vuelta. Se te dan vuelta, no soy MKS, pero puedo matarte un kilo de veces. Vos fijate que esto a mí no me estrese, pero puedo gritarte como el más fuerte. Le pongo la actitud, simplemente vos no sos una brochette. Puedo hacerte un tejido, un crochet. Puedo tejerte un gorro, una bufanda y hasta abrigarte los pies. ¡Me como el panorama! ¡Me como el maldito panorama! Te juro, guacho, que mi panorama es tan grande que este no lo tapa ni una rama. Vos estás dibujado. Hey, no estás trazado, estás atrasado. Hey, estás blanqueado. Pero yo, porque en el pozo salgo parado. Última. Así nomás se conecta el Easy Mode. Para Nomi no es dificilísimo. Así nomás te lo hago con el pozo de taco. ¡Tiempo! ¿Quieren tirarse un 4x4 mientras votan en el jurado? Mientras suman. Tirame un boom-bap. Boom-bap. Mientras el jurado suma los puntos, arranca Dalex. Y bueno, dale, guacho. Algo para pasar el rato. 3, 2, 1, acá te juro que yo me presentaría, pero bueno, la verdad siempre es mía. Pero si voy a ganar por algo fraudulento, Nehemías, la batalla no es mía. Dice no es mía, dice que la verdad es mía, entonces la realidad es relativa. Siempre tanqui quemando sativa, no indica, pero indica que vos capaz ganaría. Y sí, no era la actitud, no era que indicás con exactitud. La sativa era algo que sacía lo que a vos te activa. Me activa todo eso, siempre pro progreso. Ahora tirando un par de gramos para eso. Rapeando con el Alex, estamos en el progreso. El ratón está buscando el queso. ¡Tiempo! ¡Fuerte ese aplauso! Ahora sí, jurado, se lo damos en 3, 2, 1. ¡Pasa, Alex! Ahora sí, prepárame el Easy Mode 3. Ese ninja, me meto con sigilo a sacarte a bola vincha.
No te tengo que tirar aunque me exijan. Es que yo voy creando en las sombras, son mis hijas. Esto es una excursión por todo lo que vienen a llamar el hip hop. Ese que se saca de adentro el corazón, ese que se tira en cada barra siempre con pasión. Yo soy un fucking cantante, adelante, el que se me ponga de representante de hoy y de adelante. Un bocadillo que es de antes. Yo no soy un bocadillo, eso es idiota. Este es el que viene a cantar la nota. Ese que le pega, pega a los idiotas. Yo soy ese bocadillo que le va a llenar la boca, ¿ok? Yeah. Y si no les alcanza, el oficial bocadillo que llena la panza. Ese se viene con esa chapa, pero con la chapa yo le meto la lata. Última. Esto es más que rico, yo lo saco exquisito, motherfucker in the micro, Y ahora mismo ves hip hop, yo soy como Ricardo Ford. Y se los damos en 3, 2, 1, ok, porque sabes, negro, que te lo hago con talento. Acá está el gasto, el verdadero rapper completo. Acá está Sis, el feto. Vas a aflojar como la tuerca de un Fiat 600. Aunque vos lo entiendas, el Tepi. Me quieres venir a ganar, hago 40 estapas dentro de un Steppi. Hago magia, me llaman Steffi. Hago rugir a todos esos jugadores malos, me llaman Oscar Ruggeri. Aunque vos lo entiendas del rap, negro, que no puedas controlar, de la rima más buena que vos puedas escuchar. No tengo joyas a la hora de rapear, pero lo mío caro y exquisito como joyería Marrodán. No tengo pasteles que vos no lo ves. Voy de salta a tiro y de tiro en la 100. Aunque vos lo entiendas, también estoy fresh. No me importa el pastel, tengo el sabor único de Masterchef. Aunque lo entienda, fallo, negro, porque sabe que lo hago en el free. Vas a fallar, y todos lo sabemos con el gato MC. Vas a fallar en el free. Yo no fallo nada porque sabe que tengo al 100 el AIM. Última. Lo uso de escudo porque lo tengo listo. Lista negra para el nenito. Al rap lo dejo visto. Está lista, pero en la listo. Era sin tirar, gato, era sin tirar. Tiempo, tirado. Se lo damos en 3, 2, 1. Réplica. Fucking gato en el ganato. Le aclaro a los jurados que no se tenía que tirar. Qué poco hombre. Tanto de ganar sos torpe. En el Easy Mode no se tiraba en la compe. Si tenés miedo, guacho, que no se te note. ¿Cómo que no se te note? Se me nota que yo acoté y acoté el doble. En menos entradas y siendo más hombre. Que este boludito que me tiró y se hizo el doble. No se hizo el doble porque sabe que tu rima es asquerosa. Tengo rimas perfectas que suenan en prosas. Por dos, dice la asquerosa. Acordate que el nitro siempre está en la caja misteriosa. ¿Cómo que en la caja misteriosa? Si vos soltaste todo relleno adentro de tus prosas. Fuck them, eso no me sirve, eso es asquerosa. Vos te mueves lento like una babosa. Like una babosa porque sabés que lo contracturo. La verdad, rapeando 4x4 está duro. La cultura, y si está duro. Caracol lento, ganando a cuartos, pero seguro. Esta cara ploma, esta cara plona, sí. Yo te duro like a Maradona, Estoy jugando duro y aún así te gano. Porque vos sos malo, porque si ganás es por afano. Por afano, porque sabés que ya gané en el combate. Sos un perdedor, guacho, retirate. Maradona, me aclaraste. Y por hacerte el vivo y el duro te lesionaste y la pechaste. No, yo, este me dice, guacho, retirate. Yo no me retiro hasta que el hip hop se me apague. Se me apague dentro y que los pibes lo revivan. Yo lo voy a vivir, hip hop es mi vida. Viva en su vida porque sabe que tengo el 100. Tengo freestyle más bueno, sabe que suena fresh. Hasta que el hip hop no te apaga, no te retires. Marquito, ¿vos no trabajabas en Samep? ¿Cómo es eso? Yo tengo el freestyle más bueno. ¿Qué mierda es esa mierda de puto relleno? A ver si soltas algo bueno. Sol claro de tu alma, que algo debe haber a pleno.
tiempo. Fuertes aplausos. Yo no estoy batallando. 2, 1. ¡Pasa el gasto! ¡Decisión unánime! ¡Se lo damos en 3, 2, 1! ¡Tiempo! Es así, solamente somos los titanes. Acá ganamos finales y no somos alemanes, no somos rivales, pero improvisando solamente sonamos reales. Se sabe, netos somos atletas. Hoy hablaron del Diego y ahora son dio tarjeta. Justamente lo hago en la fase, como el Maradona haciendo los pases afuera y adentro de la cancha. Eso es escoria, improvisando tengo buena memoria. Es así, lo hago en instrumental, tengo memoria en un cau, aprobando los parciales y los finales. Es así, solamente lo hago en el boom bap. Si hay guerra no importa, amigo, solamente yo voy para la paz. Improvisando siempre en el compás, vos no sé para dónde vas. En este mundo yo voy caminando de mochilero, de vagabundo. Es así como me calzo, no importa, la pateo hasta descalzo. Última. Te descanso, no soy un infierno, no soy un enfermo, pero es algo que es obvio. Improvisando es algo obvio, infierno al pibe demonio. Tiempo cambió, wop, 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 wop. Y se lo damos en 3, 2, 1. Tiempo. Ya, bueno, loco, a mí me importa el trabajo, porque sinceramente yo acá salí de abajo. Date cuenta que vos solo tenés el detalle. Vos aprendiste en una compu, yo aprendí a rapear en la calle. Loco, vos a veces es un error, porque sinceramente yo me mantengo mejor. Date cuenta que este no comprende. Date cuenta, guachín, que de aquí lo de los desaprende. Guacho, me ponen callejón, estoy tirando freestyle en la pista. Tengo herencia de campeón. Loco, sabés que te vas para el callejón. Yo care fino, pero te arruino en la improvisación. Loco, yo soy como la dinamita antes de marica que solamente recicla. No, yo soy como la TNT. Tienes que tenerte fe para poder tener este nivel. Date cuenta, macho, yo te tiro señas. Este rapero me parece que viene acá y te preña. Me parece que mi frita y ahora vos te enseña. Vos te vas a ir de acá, seguramente van las breñas. Yo soy ese marinero en el mar, soy sincero. La verdad que me voy para el mar. Sinceramente yo me voy para el mar. Marquita, vos nunca nadie te va a amar. ¡Tiempo! Uno. Pasa acá tú. Wow. Mano hacia arriba, mano hacia arriba, mano hacia arriba, mano hacia arriba. Te lo damos en 3, 2, 1. Dame la palabra, que yo tengo la rima como el ciclón. Así la rima que ustedes comienzo. Esto es como el ciclón, pero diferente, porque juego como River, nunca como San Lorenzo. Hey, es la rima que confronte, es la rima de seguro que destaque, brother. Hablan de transporte, voy a rapear con huevo, no me regalan el pasaje. Y nunca me lo van a regalar, porque sabe que yo tengo la rima y me trastorno. Soy único, una estrella sideral, único como las leyendas de un unicornio. Un minuto, me hace falta un segundo para poderte ganar y enseñarte que esto es diminuto. Que tener la rima siempre en el conjunto, que yo tengo el rap, por eso te lo escupo. Mira para otro lado, el miedo es natural, no puedes conservar, no se puede concentrar. Es la rima que yo pongo y lo pongo en lo rural, porque al miedo lo he sabido aceptar. Es un ataque, también es una defensa, que yo tengo el ritmo de seguro siempre intensa. Es así la rima que fluir, la defensa es lo más importante, me lo enseño el Real Madrid. Tiempo. Al Saltaño, mi hermanito, vine a enseñarte, porque la verdad que yo sí respeto el arte. Obviamente vos sos un tarado, vos sos el Real Madrid, cambió todo el resultado.
porque Mati sí que está balado. Vos querés probar un poco de este bocado. ¿Saben por qué quiere probar de este bocado? Porque ahí va a tener freestyle cebado. Esto es punto y coma, este solamente un puto que me la coma. Yao, vos tírame la goma, no te hablo de escuela, mejor ponete comas. ¿Qué más es más o menos? Si vos sos un insecto, corte pícolo, me hace más o menos. Yo lo quería al Alcoy, bro. Ese sí que rapea bien, no más o menos como vos. Ok, yo, mi hermano, yo sí tengo dagas, no soy diamante, pero ahora di balas. Porque soy la joya, porque soy la joya. A mí nadie me sea, pero se va sola. Yo, este en los compases lo maté al salteño por mis letras y por mis frases. Réplica. What? Yeah. Este no me daña, ni siquiera me acompaña, porque ahora con los pibes vinimos en campaña. Wow, porque los pibes me acompañan, es comparar a Venom con la niña araña. La niña araña, porque tengo el ritmo y de seguro se despista. Ay, como el formato, ay, es que pasa. Decime si ya perdí, ya me puedo ir a mi casa. Nah, te retrabaste, te retrabaste. Viste que en la pista vos mucho te confiaste. A mí me sale natural, porque no la pienso, puto, esto es freestyle. Pero sabes que yo no me tomo un recreo. No importa trabarse, amigo, importa pararse de nuevo. La rima yo pongo esfuerzo, porque soy un rapero like intenso. Lo que importa es pararse de nuevo, al menos decir algo que nunca dijeron. Compañero, porque a esa peña le ponemos huevos. Yo, sabes que lo rompo el parlante. No solo importa pararse, importa ser lo mejor que antes. Brother, yo tengo intelecto, yo nunca me voy a parar al pedo. No, mi hermanito, esto es arte, no te vas a parar al pedo. Bueno, pariste y sentate. Esto es freestyle, a ese señor chao, lo borramos de la lista. Pero sabes que la rima lo comprendo, porque yo soy real, soy underground. Así lo creo y así lo veo. Claro que perdiste, me voy a sentar a saludar a mis compañeros. ¡Tiempo! ¡Tiempo, tiempo, tiempo! Ahora sí, jurado, a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Pasa Maxi! ¡Fuertes aplausos para San Uva! ¡Vamos gente, eh! ¡Wop, wop, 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 wop! Y se lo damos en 3, 2, 1, ¡tiempo! Sin nervios, sin agite. Fíjate que vengo acá, seguro le clavo triple. Dependiendo según como lo indique. Estamos en el ensanche y este se come el dique. Así nomás, se choca como un barco. Vengo bien tranquilo, acá ya pongo el aplasto. Por favor, Marquito, acá no dan abasto. Esto es el cine, una película, te mata gasto. ¿Cómo no lo voy a bardear? Si como 7 batallas anteriores se pusieron a batallar. ¿Por qué no te avivas más? Me venía a decir a mí, el DJ, el participante. Por favor, solamente lo hago bien tranquilo, acá seguro me pongo hardcore. No necesito dar autógrafo, no soy más que nadie, solo soy freestyler. Vengo, no me falta el aire, acá tranquilamente, como si fuese que vengo acá matando a los ingleses. O defendiendo, gambeteando como parece. Yo no entro en pánico, rápido hasta que amanece. Así tranquilamente gano, fíjate cómo vengo eliminando a los gusanos. En debate siempre gano todo el mano a mano. No estoy batallando, freestylero para mis hermanos. Tiempo. Yo tiempo. Quiero una mano arriba, que ya, ya. Y se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Si tomo la base, sabes, tengo improvisación. Esto piensa que me gana y no le pega al patrón. Yo pego con la letra con pasión, pero él es underground y pone corazón, por favor. Esto es construcción, tengo este flow, demasiado bueno beat. Este piensa que lo hace y le gano así. Construyo una casa, me siento un albañil. Con mis métricas épicas, técnica eficaz. Que mira, te crees bueno de verdad. Sabe que le gano siempre en el momento. Llegó la máquina, retrocede el tiempo. Atento, sabe que lo hago con el estilo muy bueno. Por ahí me comparan por trueno, porque caigo de arriba desde el cielo.
te pego. Sabes que lo puedo hacer demasiado bien y no gruño. Solamente tu freestyle es muy sucio. Te van a internar, nos vemos el 9 de julio. Por eso lo hago bien, este rapper solamente es un inservible. Yo disparo gran calibre, me siento elástico, rapié increíble. Tiempo. Tiempo. Uno. Pasa Blas. Fuerte. Ok. Dale, okay. Dale. Yo. Lo damos en 3, okay, 2, okay. 1, tiempo. Estilo que viene tranqui en lo trágico. Rapero muy malo, seguramente ya le causo el pánico. No soy Daddy Yankee, pero te pongo cuatro como perro y seguro te doy de tantos látigos. No tengo el respeto, no importa tarado. No me importa, hijo de puta, sos un gil. Respeto a las ciudades, como si fuera me suben estadísticas. Respeto Grove Street, por favor. En serio, mi hermano no tiene esencia. Este rapero no tiene la experiencia. Me van a denunciar de violencia, de tanta robar entre tus neuronas su esencia. En la clase, pero yo tengo la fase, pero no me importa, hermano. Este no tiene actitud. Su nivel no lo veo en el hood, ni siquiera acercando clase su. Simple espejismo. Pero no me importa, hermano, seguramente le falta. Es un espejismo, es como un árabe que está en el desierto y piensa que encontró el agua, por favor. El camino, la verdad, tranquilamente, boludo, no tiene la cote. Es el camino de la muerte, si la carrera no ganas, al final seguro no puede contra este coyote. Tiempo. Mano arriba. Te lo damos en 3, 2, 1. Vamos. Hey, sabes que en esto soy un espectro. ¿Por qué no te quedaste sentado que pase electro? Sabes que en esto yo lo meto. ¿Puedo tirar rápidamente o hacerlo un poco lento? Sabes que viene contra el fuego porque se quema. La nena tiene un problema, sacaste tema. Que en esto Mateo te quema. Te pase el siguiente que me como toda esta escena. Pero bueno, es un experimento porque te gana el profe de educación física. Es un experimento. Pero si hago rapear las palabras, hago una química. Sabe que no le da gas, papi no tira ni más. Sabe que puedo rapear, no me puede ya parar. Él vino confiado que me iba a ganar. Ahora siéntate y comenzame a admirar. Pero bueno, ahora yo bostezo. Está rapeando la lámpara, el genio. Sabe que en esto lo prendo. Tengo sueño. Este ya me duerme, ya me aburre, sabe que canto los versos, sabe que me voy directo para el universo. En esto lo mando directo para la cárcel, termina preso. Un saludo para la gente, le mando un beso. ¡Tiempo! ¿Qué es? ¿Réplica? ¿Réplica? Bueno, réplica. Ahora sí, la oficial. Subilo. Sigo yo, pero papi sabe que soy el mejor. Acá está el 1, acá está el 2. Sabe que en la cancha pásame el balón. Porque si me tiro de chilena, la gente lo quitó. Te tira de chilena y el boludo la clavó. Le tiró como alemán, abajo era palacio. Hijo de puta, sos un gil. Es como darle el arco vacío al puto de Higuaín. Le pego de tres dedos, no le pego ya de puta. Sabe que Matías, vos matarte, eso lo disfruta. Sabe que este rapero Matías lo ejecuta. Dice alemán, somos argentinos, hijo de puta. Sí, dice que es argentino, pero no me importa. Hermano, acá te entierra. Yo hablé de Alemania de fútbol, porque si hablamos en otro ámbito, perdiste dos veces la cara. Sabes que lo mato hasta crazy. Sabes que ando con una rubia que parece una Stacy. Papi, que lo hago el Chelsea. Dice que alemán encima todos días del cumpleaños, ya ve Messi. Me parece Stacy, pero no me importa lo que dice esta feca. Una rubia como Stacy, su vida sexual se basa solo a base de muñecas. De muñeca. ¿Sabe qué? Hey, y se lo damos en 3, 2, 1,
sabes que en esto sabes que te tiro y te canto también de una peña. Dice de Castelli, la mejor nena la tenemos en esa peña. Sabes que si tengo una Mati ya la preña. Ya la preña, pero qué importa, camarada. De Castelli me hablaba el Brada. Andate a Castelli, no vas a hacer nada. Andate a Castelli, rapiale un paraguas. Sabes que no me importa, hablas de mi Brada. Y yo a tu loca le saco la braga. Sabes que en esto no diga nada. Puta, sale la granada. Papi, no me diga nada. No me diga nada, nada, 50 veces. Y así va a pensar en crecer. De mi guacha no me hable pedazo de gil, que la próxima la tuya va a ser el placer. Tiempo, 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 tiempo. ¿Qué? Jurado en 3, 2, 1. ¡Oh, hombre! Simón 8. Yeah, una mano al aire, a ver. Una mano al aire, a ver, explota el beat y agitamos todo, agitamos todo, agitamos todo. Yeah, ah, ah, yeah, ah, ah, yeah. Y te lo damos en 3, 2, 1. Dame la pista, negro, que la descoso. Voy a mostrar cómo rima en condiciones estos monstruos. Así es como los hacemos en esta era. El hip hop que traigo no entiende de frontera. No te suena demasiado atractivo para tu mente track, es demasiado adictivo. Es un monstruo, es Rodrigo, es Nar y él es un depresivo. En esta tierra mando yo, bro. No soy el rey de la selva, rugido de león. ¿Ves cómo te descoso todo? Negro, te veniste al bosque y te topaste al lobo. Esta barrera está demasiado alta. ¿Te das cuenta cómo entra Nar y le impacta? Es como un tiro libre de Messi, es hater. Explicándose en su tesis. No traigo arma, pero traigo el micro. Te voy a mostrar, negro, cómo te derrito. A vos, ¿quién carajo te conoce? Negro, mi flow. Sabes de todas las voces. Te mando para un plano astral. Ves que está normal como riman algún animal. Esta manera de conjugar verbo es ego y también ser soberbio. Y te lo damos en 3, 2, 1, 10. Era freestyle, bobo, y vos me atacaste. Ni siquiera en explosión vos no improvisaste. Voy a decir algo que para rapear no lo voy a atacar. Pero rapeando este es un desastre. Simplemente acá tiro las cartas para que sepa que Ryan el Joker y la gana. No importa lo que diga, mi rimas en la semana. Tengo estilo, yo tranquilo, mi amigo, esto te rebana. Hey, simplemente vuelo por las órbitas. Vos te olvidaste que eres solo un freestyle. Real, instrumental, no me importa, no voy a parar por la órbita. Estoy volando, papi, me siento genial. ¿Qué tal? Fíjate, simplemente proteína. Lo que llevo en este rap, en el track, en la rima. No me importa lo que digas, yo lo paso por encima. Si tengo esa escena, papi, esto no termina nunca. Mi rima, rima, si son justas. No importa lo que digo, esto freestyle no es de ruta. Otra, onda la que tengo para rapearte. Te demuestro con el corazón lo que me gusta. Última. Esto es fácil de hacer. Es freestyle, papá, vos no lo entendés. Viste cómo lo hago con el core y me sale de 10. Si tiro una rima ni la clavo como 10. ¡Tiempo! Terminó. Brian, arranca para allá. Entró de delantero, el puntero, el defensor. Se defendió primero, hey, ¿qué pasó, mi bro? Era un freestyle real, en la improvisación te confundiste. Te digo, ¿qué te pasó? Y ahora hago intro que te la mastico, yo, defensor holandés bandic. No te voy a tirar nada porque voy a guardar garganta para la réplica y en esa segunda te mando la canasta. ¿Qué vas a tirar si la tiraste en la primera? ¿Te salió cualquiera, fiera? Mi rap es de verdad, no de ramera. Tengo estilos en primera. Que se tiró primero, ese se desespera. Yo, brother, se te baja el ego.
Vas a empezar a rapear y vas a sentir miedo. ¿Sabes por qué con esta pista no rimo nada? Porque para mí el hip hop es algo serio. ¡Tiempo! Bueno, jurado, se lo damos en 3, 2, 1, réplica. Soltame otro beat. Ahora sí, este es oficial, terminó. ¿En serio? Brian. Quiero la mano arriba, parce. ¡Wop! ¡Wop! Ya. Ya. Se lo damos en 3, 2. Con adrenalina te enseño disciplina pa' que sepan la tatima. No importa, simplemente mi rap en el track termina. Por eso es que te digo, no, este es avecina. Y hoy termina tu vida. Cállate, brother, soy un jodido, vos un maricón. Entro al beat, le pego, pero con pasión. Si ponete cara a cara, que las cosas están más que claras. Gano yo y me llevo esta batalla. Lleva la batalla, me sale de corazón. Vos el hip hop no me tira, pa, me sale bien cabrón. Yo el mejor SP, yo tengo todo de nivel, no entendé que esta mierda es del rapper el mejor. Ya, hey, brother, ves que estoy fresco como menta. El estilo y el level en esto incrementa. No vas a poder en esto, está top de venta. El corte de López por los 90. Yo soy fuego, por eso que acá te compito. El fuego real en el track se derritió hielito. Viste cómo lo hago, por eso es que te derrito. No me importa en el track, el Brian seguro un mito. Soy el graffiti, otra clase de elemento. Soy el free cuando entro a tirar en el evento. No me importa el fuego porque no quema por dentro, como si lo hace un boom bap en este momento. Como lo hace en este momento, yo lo siento, pero de rap en el track no sabe de sentimiento. Lo siento y quizás yo vuele lento y vos vas rápido, táctico, mágico este movimiento. Mágico, básico lo de este men. No puede hacerlo con este nivel. Debajo de la tarima vas a hacer rima para que vea que la montaña te queda alta a la cima. Viste, te diste cuenta, te contagié el juego. No importa lo que digan, el track ya te prendí fuego. Te derretiste del todo, yo tengo todos los modos. Y para rapear en el trap, papá, no te dan los huevos. Que te trastorna. Ves cómo este negro ahora abandona. Se trapa en el beat, le da réplica. La batalla principal, el que la escena adorna. ¡Tiempo! Ahora sí. Jurado, no hay más réplica. Tienen que elegir a un competidor. Bueno, jurado, a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Pasa, Brian! ¡Fuertes aplausos! Soltame el personaje nomás. Gracias. Que se enredan mis dedos, me abraza en su risa, me llena de miedo. Yeah, una mano arriba, ¿qué? Ok, si tomo la base, puedo hacerlo demasiado bien, neca. Porque tengo este flow en el papel. Piensa este que lo puedo hacer. Yo soy el entrenador, porque a vos te digo qué hacer. Porque vos sos un bobo. Porque vos no entendés del tono. Terminas sagrando como Momo. Yo soy Ronaldinho porque falta el entrenamiento y le bailo a todo. Sí, pero sabes que yo me respaldo. No puedes hacer lo que hago porque siempre parto. Soy el entrenador del hardcore. Voy a levantar mi equipo como Marcelo Gallardo. Este es de Soli. No me gana pana. Esto es Goku contra Broly. Sí, obviamente que soy Broly. Qué buen entrenador que sos. Sampaoli. ¡No! Sampaoli, pero no te repaso. No puedes hacerlo porque sufriste y es falso. Yo juego descalzo. Vos sos como la vuelta de Bianchi. ¡Un fracaso! Este es un cagón. Él me dice el cambio, yo soy Messi. Le digo que no. No me podés sacar de la cancha. Soy el jugador en busca de revancha. En busca de revancha en la improvisación. ¿Qué es lo que me está diciendo, por favor? Ahora Messi es el mejor, pero este es el que lo bardeaba y quería que se vaya de la selección. Ay,
Casi que vos la clavaste. Me haces así, corte, te tiraste. No, pero solo sos un bobo. Yo me lo pasé a este porque es mi cono. Es mi cono, pero este solo es una plagia. Me corrompiendo, sabe que lo puedo hacer demasiado bien con todas las palabras. Este se desangra, te enseñó la táctica, pero nunca vas a tener mi magia. Tu magia no me representa. Y la trabada como se cuentan. Ahí le estaba notando blast de medio 50. Sacaste un 0.50. Yo saqué un 0.50. Y este rapero le pego 50. Juego 50. Puedo hacerlo demasiado bien, pego vueltas. Última. Vos tiraste 0.50. Y todos dijeron, oh, eso no me representa. Pero está bien, soy el jugador. Porque de tiro libre, primo, ya te metí el gol. ¡Tiempo! A la cuenta de 3, 2, 1. ¡Réplica! ¡Réplica, réplica! ¿Qué es eso? ¿Qué es eso que estoy viendo? Camina en presentación. Ya lo mero, este me da cáncer porte, cancerbero. Tengo el estilo, este yo tengo el lance y este no es rapero. Guau, wow, pero sí que yo supero. Ey, ¿cuánto es 4x4? Oh, es un minuto de ataque lo que hago a este novato. Tiempo, no sé qué le pasa en el evento. Voy a demostrar que tengo rima en la tarima. Quiero las manos arriba de todo el evento. ¿Sabes qué gana freestyler? Pego siempre en el aire. 4x4 yo te mato y esto solo es el trailer. Yo en el templo, yo en el templo. Obviamente que gana si solo entrena doble tempo. Pero no gana, yo tengo alento y el privilegio. Te gano enfrente de tu hermano y en tu propio colegio. Esta es tu tumba, mi estilo inunda. Cada vez que vengo rompiendo tengo funda. No te confunda, que tengo rima de macho. También sabes que con el palo siempre inunda. Ahora no puedes fluirlo, es su tumba. ¿Qué pasó, Matt, si no te pusieron bomba? Me pusieron bomba, vivo te cagaste. Porque en el beat mi hermano solo te encontraste. Yao, mi hermanito es un pelele. Le gané en base de trap y eso es lo que le duele. Lo que me duele es el pelele. Sabe que le ganó la improvisación. Cuando me ganaste solo va para atrás. Ya la contraste, yo tengo todo en la ocasión. Yo le muestro ahora mi improvisación. Matt sí es fácil, ahora es Matt no. No, no, Matt no, pero así es como suena. Tiempo. ¡Fuertes aplausos, gente! Bueno, jurado, no puede haber más réplicas. Así que, jurado, a la cuenta de 3, 2, 1... ¡Pasa Blas! ¡Fuertes aplausos para Maxi! ¡Fuertes aplausos! Soltame ese video y pásamelo. Cartoon, lo que sería, saben lo que es cartoon, ¿no? Dibujito animado. El agente. Wow, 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 wow. Dale loco, yeah, una mano arriba, yeah, dale. Yeah, yeah. Se lo damos en 3, 2, 1. Es tu guacho, piensen que estoy apagado, estoy en on. Esta es la actitud que tiene un guacho campeón. Hey, la diferencia de anime y cartoon, que yo estoy bien y vos sos un cartón. 4x4, pensé que era un formato distinto, pero igualmente con él me brindo. Yo soy un cartón porque me usan para filtros. Sí, para filtros y pasaste. Ey, guacho, quedaste. Te digo algo muy mal, el filtro ya lo quemaste. El filtro lo quemé hace rato, porque estaba con mi compañero cebándome en algún plato. Es un anime, pero te animes en carto. No pasaste filtro, sos solo un café barato. Hey, un café barato, vos vas y volvés como un yo-yo. A
anime aventura de Jojo. Y yo me siento muy glam. Cartoon, Jake y Finn. Dice que se siente un poco yo. Poco es cartoon, poco yo. Joder puta, dentro sin drama. Yo le marco la infancia, soy Akira Toriyama. Poco yo, poco yo. Wow, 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 wow. Se lo damos en 3, 2, 1. El rap se muestra en una sola pieza. Esto Wajir, te juro que lo va a matar. Te juro que es un anime. Me siento, se siente como One Piece, temporada final. A rapear seguramente que la gente lleva una banda. La manos arriba porque el Francis se la banca. Él dice que es cartoon, pero tú te preparas todo y yo ni uso mangas. ¡Hey! ¡Vos no usas manga! ¡No usas manga! ¡Yo pienso una en el futuro! ¡Hey! ¡Vos te quemás como un anime! ¡Yo soy un cartón! ¡Soy más duro! ¡No mal! ¡Seguramente rápiate y con el complejo! ¡Yo soy anime! ¡Espero que te animes ahora que no estoy tan lejos! ¡Voy a mostrarte los complejos! ¡Yo soy el cartoon que hay de nuevo, viejo! ¡Que flayas! ¡Que flayas! ¡Que flayas! ¡Te juro que en el rap yo la aguja le enebro! ¡Me siento como el cartoon viejo! ¡Porque en la propaganda le cierro el blanco y negro! ¡Última! Entro a rapear con actitud, la dejo a la última, tengo virtud. ¿Qué me va a hablar este de cartoon? Alex, vas a ganar en tus sueños. ¡Bienvenido, Blue! ¡No! ¡Tiempo! ¡Yo! ¡Yo! ¡Qué picado esto, hermano! Jurado, a la cuenta de 3, 2, 1... ¡Fran, el ganador! ¡Un aplauso para Alex, loco! ¡Un aplauso, para Alex, loco! El chabón está con pose, te pega un re viaje, guacho. ¡Ki! ¡Ki! ¡Ki versus Chakra! ¡Ah, ok! ¡Ayuda, gente! ¡What! ¡What! ¡Qué onda, gente! ¡Se lo damos en 3, 2, 1, tiempo! Ok, este Gil solo está perdiendo. Lo veo, identifico que va desapareciendo. Yo recargo el chakra, no está mal, porque recargo el chakra. Esto es el Rasengan. Es que simplemente esto no lo entiende y no lo escupe. Mi rap en el track entrando, sí que ya lo supe. Es que no me a mí, no me subestime. El Kid es más grande, así que yo te gané y ya lo supe. Pero te pasaste y terminaste como un Gil. El nivel de este berretín. ¡Ay, mierda, me explotó! ¡Creo que es más de 9000! ¡Ey! ¡Es que, negro, te estoy probando! Bueno, entendés de esto, de rap, no entendés del mambo. Y si subo el kip, creo que yo llegué a 1000. Y vos no entendés mi free, por eso te estoy matando. ¡No! ¡No me está matando! ¡Nunca va a subir! ¡Yo subo el kip, el chakra, y me llevo a tu 1000! ¡Hijo de puta, no puedes salir en este evento! ¡Chakra, domino los elementos! ¡Qué chakra! Si en el track no entraste, porque eso lo supe. Por eso, negro, me siento re super. Como Dragon Ball en el track, te voy a matar. No me importa nada, por eso Hip Hop lo escupe. Hip Hop lo escupe, pero seguramente pierde. Hace que el tiempo se caduque. ¡Hijo de puta, este es solo un idiota! Soy Naruto, pero él es de la aldea de la hoja. Dice... Dice de Naruto. ¿Quién lo mira a ese pu? Nada, me importa lo que diga, por eso es que lo disfruto. Es como Goku, era 4x4. No te metas, novato. Para esperarme un rato que yo levante los platos. Por eso vengo, te mato. Es como Dragon Ball, Kameha, papá, te mato. Kameha, que me dice lo prolijo. La verdad, tranquilamente, este solo finge. Traigan a Jerko, que yo lo elijo. Es un Kamehameha del padre al hijo. Es que, y si viene Jerko y no me llama, Jerko me tiró, me dio un poco Genki Dama. Pa' que sepa que me llama, no importa, me pongo flama. Super Saiyajin 3, ¿te encanta esto, dama? Me encanta algo drama, no importa, mi hermano, hijo de puta. Este no hace fácil, recargo el ojo, saco del infierno como si fuera el ojo de Shinigami. Última. La última era, pensé que terminaba. Mi rap no es cualquiera. Para que vos sepas, como Goku no se desespera. No te tiro Kamehameha, la Genki Dama es una buena esfera. Tiempo, tiempo. Fuertes aplausos. Ok,
jurado. Se lo damos en 3, 2, 1. ¡Pasa Sommer! ¡Fuertes aplausos para Brian! ¡Qué choque de titanes, hermano! ¿Quién arranca? En pantalla, por favor. Persona. Ya. Ah, no, bra. Sí. Trofeos. Ya. Wow. Wow. Ya. Wow. Ya. Wow. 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 Ya. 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 Uno, vos sos un maticón, te ganó acá en la competición. No podés conmigo, guacho, vos sos un mamón. Me ponen trofeo acá en la competición. Yo no necesito un trofeo, guacho, para salir campeón. Porque no salís campeón, porque no sos el mejor. No tenés trofeo dentro del hip hop. El respeto no se gana a base de trofeo, bro. Pero que tú no tenés ninguno de los dos. Que te desenfoco, estoy tirando rimas, sabes que yo te coloco. No tengo trofeo, me dice el loco. No tengo trofeo, a vos tampoco. Vos tampoco, pero sabes que gano en el combate. Tengo el ki, sabes que te corto en varias partes. El respeto en trofeo, me hablaste. Te doy un premio con tatuado de lo intentaste. De lo intentaste, vos sabes que te tengo respeto. Pero siendo sincero, solo sos un pibito cheto. Date cuenta que acá te trato como objeto. No podés conmigo, amigo, o sea que quedate quieto. Que quedaste quieto porque sabes que gano los findes. Y vos que también sos un passion dealer. Dale, anda a los jurados y dile que querés que te dé un premio por ser humilde. No, porque me parece que solamente sos un rapero malo. Cada rima que te tiro me parece que solamente te regalo. Me quieres ganar, pero para mí que vos la flayaste. Vos solo ganaste cuando Jerko la batalla le regalaste. Le regalaste porque sabes que te estás dando poco. Vos estás tomando agua de la derrota, yo estoy tomando agua de coco. Se me loco. Le doy un trofeo de hablar como peruano loco. Pero no puedes conmigo, me parece que este rapero es un resentido. Quiere ganarme, pero no van a poder. Porque me parece que solamente querés sepa que gana el partido, mi amigo. La verdad que simplemente yo ahora te lo arruino. Toma coco, pero solamente de los amigos. Pero solo de los amigos. Guarda que tenés confiado sobre los domingos. De trofeo me hablaste domingo. Sería los findes porque trataste de no ser buen amigo. Amigo, si te acordás cuando me tiraste personales, guachín, acá en las instrumentales me tiraste personales porquería y me bardeaste en el cielo por la única persona que me quería y me entendía. Última. Ahora me decís sobre respeto personal en que en una regional me felicitaste por Jerko. ¡Tiempo! ¡Tiempo, tiempo, tiempo! ¡Ah! El azul, allá. El azul está... Ahí están los dos, mira. Te lo escondieron atrás de la compu. ¡Qué malvado este Catú! A ver, a ver, a ver. Quiero saber la opinión del público. Fuerte aplauso a los que creen que ganó el competidor Gasto. Los que creen que ganó el competidor Catú. Bien, bien ahí. Me parece, Gasto. Me parece. Yo ya estoy queriendo adivinar el resultado. ¿Listo? Listo, jurado, en 3, 2, 1. ¡Pasa el Gasto! ¡Fuertes aplausos! ¡Trata de mapear ahora! ¡Sos el mejor del interior! ¡Me dijiste, broda! ¡Lado tuyo hasta Nico Amarilla! ¡Parece buena persona! Esto es Kipa, loco. Acá se ve el freestyle de verdad, loco. Y se lo damos en 3, 2, 1. Para esta batalla, ¿cuáles son tus expectativas? Salir campeón y ganarme la vida. Y no es por ser optiva. Vos sos igual que el Gasto, solo que a vos te gritan. ¿Pero por qué tenés que gritar para rapear? Porque esto se llama transmitir en lo musical. ¿Qué te molesta? A vos que grito, a mí me molesta que te griten por ser pibito. Transmitió gritados por ser malo. No se te entendió ni a palo. Pero mejor déjalo. Diga lo que diga, no pregunte por qué gané, ya quedó claro. ¿Y qué fue esa trabada? ¡Fue una imitada! ¡Te estaba copiando pana! Ahora que tiene un buen oponente, sacate gana. ¡Tiempo! ¡Yo! ¡Wow! ¡Wow! ¡Wow!
aspiraciones? ¿Estudiar en Harvard? No, pero por favor, que rima tan pavada. Hoy vine a mostrar la clavada y que me rima al frente de él no son nada. ¿Por qué te crees que grito yo que grita el alma? Me grita el alma con calma, porque te veo y sos santo fantasma y me doy cuenta que va a llegarte el karma. ¿No me dijiste vos que escuchabas a Aramay? Yo nunca lo dije, vos sos el fantasmay. Y si lo escucho, decime cuál hay. Era que respetaba el gusto musical. ¿Qué rimó fantasmay con fantasmay? No te escuché nada, papá. Ay, ahora no va a gritar, y si no grita la gente, porque no le va a gustar. ¡Tiempo! ¡Tiempo, tiempo! ¡Fuertes aplausos, gente! Ahora. Rimaste fantasmal con fantasmal. Ahora. No, mire vos. Les voy a traer un cofre con objetos. Y los raperos tienen que ir sacando objetos y rapear con lo que hayan elegido. 8x8. Serían dos patrones. ¿Sí? ¿Quién terminó? ¿Terminó? ¿Terminaste vos? Vos arrancá. Soltame ese beat. Dale. Oh. El cofre mágico. Yo, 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 yo. Yo, tenés que mostrarlo a la gente. Yo, yo, y se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Saco bricho a cada estribillo. Si yo clavé un palo y también un sencillo, este guachín queda pillo. Muestro el papel y él alucina en papelillo. Entro a la puerta, salió pelo. Era 8, callate. El formato no lo estudiaste. Pero por favor, ¿cuál es la causa? ¿Quiere interrumparme? Le pongo pausa. ¿Interrumparme? ¿Es una palabra? ¿Qué pasó con la gente que le gritaba? Hermano, ¿qué va a hacer? Si lo trato como un gil, trae tanto papel que le dicen Madrid. Otra pa' decirte este rapero, yo no tengo ni problema. Este es media pila, R cualquiera. La hago corta, su freestyle no me pega. Por favor, Ernesto, grita tanto que no le entiendo. Pero este es un experimento. Traigan la cinta que queda sin talento. Pero yo lo hago el arte. ¿No te gustó? Vengo a compararte. El cubo Rubik, yo puedo mostrarte. Este sos vos, te parto en varias partes. Porque se concentra en los colores. Ahí están sus aspiraciones, no le importan sensaciones. Un Pokémon en el vinilo. ¿Cuál es tu habilidad? Tengo estilo. Última. Otra más. Y dice tengo estilo. Entro a rapear con el pupilo. Soy igual que el DJ. Los dos rayamos el vinilo. ¡Oh! ¡Tiempo! Se sabe mi multillo de memoria. Che, no era necesario tirarlos por el piso. Ya está, loco. Era mostrar a la gente. Bueno, no era necesario tirarlos al piso, no sumaba a punto eso. Bueno. Jurado, a la cuenta de 3, 2, 1, réplica. 4x4 libre. Háganse miércoles. Soltame el beat. Ay, no quiero ver eso. Entro a rapear cada que yo rapeo, si me siento conforme, porque la gente sabía que yo no he ganado solo por el nombre. Igual que ese veredicto en el distrito es muy poco noble. Si siguen malcriando el niño, nunca será un hombre. Por
le gano con rima y con fluidez. Este Fran, yo me llevo los MG. Con eso, con rima ahora los descoso. Ey, hoy por primera vez conoces el pozo. ¿Qué mierda dijo? Ahora no te están gritando porque están viendo que te cueste. Esto es rapear en el beat seguramente para que la gente se enfieste. Ahora que estás cagado, voy a hacer que ellos se enfiesten. Porque vino de celeste y yo voy a hacer que le cueste. Voy a hacer que le cueste, rimó celeste con cueste. No sé el intelectual y que puede rapear diferente. Por favor, ¿qué le pasa ahora a freestyler? Él lleva la de Nike, no lo mandé por el aire. Me interrumpió, pero creo que Leiva se dio cuenta que del tiempo se pasó. A mí no me interesa nada, hermano. No me digas en la gracia, no me faltes el respeto. Soy Akira, yo marco las infancias. Última. ¿Por qué no termina la rima? No te dan los huevos en la tatima. Por favor, ¿qué te pasa, la maniga? Rompo toda la liga. Este viene una vez, ahora el Gil. Nos vemos que yo soy el campeón de la Punch League. ¡Batallón! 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 Bueno, a ver, el público, los que creen que ganó Blas, los que creen que ganó el Fran, solo hay un ganador, no hay más réplicas. Me ayudan, por favor, jurado, a la cuenta de 3, 2, 1, ¡pasa Blas! Gracias, loco, un gustazo. El futuro de la escena, loco. Tienen que valorar, yo por eso le voy a decir una sola cosa. Para vos la final es importante. Claro que sí, porque se mantiene siempre más constante. La final es una partida y gana el que tiene corazón ante la vida. ¿Era fácil ganarle al gato? No sé por qué tenés nivel, lo tengo que reconocer. No le gano al gato, pero le gano al Gastón. Así de simple, hermano, y yo me siento con nivel. Entonces, ¿por qué no vas a sangre? Porque seguramente vos no entendés nunca mis líneas. No voy a sangre porque soy un argentino. Le paso mi rina por transfusión sanguínea. ¿Cómo se explican tus líneas? Porque seguramente siempre sirve un patrón. Este guacho es un deforme. La línea de pista de blues con la línea ley del orden. La ley del orden, ¿cómo es el caos? ¿Qué mierda dijiste? Mierda, no te escuché. Es preguntar y después especificar bien. Porque si no, no vas a hacer un expulso con la miel. ¿Cuándo termina esto? Qué sé yo, pero deja de quejarte y seguir rapeando. No me importa, hermano, ya se astilla. Se queja tanto que en vez de gato le dirían amarilla. Tiempo, cambio. ¿Cuántas entradas fueron ahí? 5, la última no la cuenten. Eran 4 nomás. 2, 1, tiempo. ¿Te gusta rapear en el estadio un caos? Claro, porque siempre transformo en caos. Aunque vos lo entiendas en el rap, me gusta rapear en el Chaco porque soy bien austral. ¿Viajaste a otro lado en competencias? No te pasa porque después viajo para Resistencia. Marco la diferencia. Viajo al otro lado del mundo gracias a mi excelencia. Te deseo suerte. ¿Cuáles son tus expectativas? Ganar y salir feliz todo el día. Decir vieja lo logré, quién mimería. Y después decir gané, mamá mía. Ah, tenía que seguir preguntando, pero ¿qué pasa? ¿Por qué me hiciste 5 preguntas? Porque sabes muy bien que me gusta estar en la punta delante de todo el freestyle que le gusta a esta junta. ¡Tiempo! ¡Fuertes aplausos! Sea mal pensado, guacho. Fueron 5 entradas, la última no la cuenta. Quiero el agite de la gente, ¿eh? Ahora. Ay, me comí el viaje.
arranca el gasto y se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Mejor que sabe que contra el gasto cierra la boca, porque todos sabemos que en la batalla das poca. Ya te dije, cerra la boca, ni con esto desinfectas el olor a derrota. Aunque no lo entiendas en el rap, la gente me empieza a gritar, porque sabe quién es el gasto y cómo es su potencial. Ya te dije, ya no me va a ganar. Sommer, corté la gana que tenía de llegar a la final. Me corté la gana que tenía de llegar a la final. Egipto, le quito ganas de ir al mundial. Pero no importa, no le falta oliva. ¿Te acordás? ¡Gato y su canasto! Otra más. Tenía que seguir, pero no importa, hermano, la remonto. No me importa, este no menciona. Su cubo es cambiante como las personas. Como la persona, pero sabe que soy Curry, la clavo el aro. Tu forma de rapear es demasiado raro. Papel higiénico hacia el público raro. Está limpiando la mierda de los votos que te votaron. ¡Oh! Este negro guacho sabe que se desprecia. Te estoy marcando guacho, estoy claseando demencia. Cuando digo que soy mágico no me equivoco en la existencia. Cuando llevo la bandera argentina para resistencia. Pero tú no tenés la realidad. Argentina no se basa en una localidad. Así de siempre, mi hermano, voy a cortar. Tranqui sueños. Ay, no llega al final. Pero no importa, hermano. Hoy solo derrito. No me importa. Lo elimino. Ahí le corté al Infra. No me importa tu papá. Hoy te mato este mosquito. Ese Cristo muy bien que se delató. Si todos sabemos que la derrota se relató. Porque vos lo entiendes que esto del hip hop. Tengo un cargador, pero es para tu nivel de hip hop. Que lo entiendas, siempre salto. El gasto está rapeando, llega a la final demasiado alto. Vos estás rapeando como un iPhone. Te traje cargador, no me dura nada, sos un iPhone. Soy un iPhone, me manda el cargador. Pero seguramente yo soy rapero. Cargador con tu pila es certero, porque tu nivel siempre va de triple cero. Última. Esa fue terrible. No me importa, hermano, en cada rima gano y represento a Argentina. Y ante Poké Gil no la atrapa ni una mina. ¡Tiempo! ¡Pará, pará, que estos son mis juguetes! Bueno, jurado, a la cuenta de 3, 2, 1. Réplica, bueno, réplica, réplica. Bueno, okay. hermano, no pienses a decaer en la batalla. Porque si no vas a terminar como los canallas. Yo tengo la inteligencia de Einstein. Me llevó el pendejo complejo Jeffrey Epstein. Cuando Johnny Dexter sabe que tengo el hip hop. Todos saben que aman el gato como rima, porque es un rimón. Como Maya me dijiste, bro. Estaban equivocados, pensaban que pasaba vos, pero pasé yo. Pero pasé yo, los mayas se equivocaron, bro. Este rapero muy malo no entiende nunca razón. Sería un atributo del maya hoy día de hoy, porque me arrancó siempre el corazón. Como el corazón, porque sabe que soy demasiado malo. Cuando encara el arco no tengo miedo, soy mágico como Gonzalo. De la tribu maya me han hablado. Está como boludo escribiendo en el piso. ¿Cuántas veces me cagaron? ¿Cuántas veces te cagaron? No importa, no podés perder. Ay, llorar, hermano, tenés el papel. Este rapero no hace nada. El mago de Oz con el público es fiesta pagana. Última. El que fiesta gana porque sabe que soy único. No rapeé con ellos y le tiraste el papel al público. ¡No! Sabes, guacho, sabes cómo tengo el combate. Ojalá te traten como vos lo trataste. Tiempo. 3, 2, 1. ¡Pasó el gato a la final! ¡Pasó el gato a la final! ¡Fuertes aplausos para Sommer! ¡Vamos, loco! Pero para. ¿Hay una hit ahí, loco? Yo quiero la hit de la gente, por favor, ¿eh? Puedo ponerte contra la cuerda y este se acuerde acá, ahora ya lo mato. Hey, te pongo la pistola en la cabeza, esto recién empieza, es un asalto. Este salta como rana, solo tiene gana, pero lo mando para el pasto. Este sufre de amnesia, pero mi
y tu conciencia, ahora ya te parto. Esto es un aguijón o un avispón y yo te muestro ahora todo mi hardcore. Te mando para el asilo, ahora te asimilo, el chico del estilo, el más grato. Ahora ve el ángulo, él quiere un perito, un perico para animar el ánimo. Ahora veo al jurado, lo miro y le digo, qué bien que han votado, pero al gasto lo cagan a gasto, buscar, ponerse en buscar para asalto. Hey, saben que tu prima es boluda, es un escritor, me hace acordar a Neruda. Todas sus rimas escritas, yo tengo ahora la dinamita, bro. También aso, pero demasiado bien que también que repaso. En el brutal no pueden hacer lo que hago, maniga, saben que tiro toda la rima. Soy el danger, hay peligro que te extermine. Cambio, cambio. Una que imagina que me vaya a la mierda. Se lo damos en 3, 2, 1, ok, tiempo. Tengo que empezar. Una tarántula en el track, 8 ojos que los ojos a vos te van a observar. Soy un canguro, pero llega a la final. Soy canguro, vos Perú, nunca fuiste al mundial. Así te decís, mi hermano, ella no te va a amar. Así que ni siquiera la podría ya clavar. Ey, negro, ni siquiera una lupa va a poder espiar. Inscribiéndote la rima, me vas a ganar. Soy un fósil, un arquitecto más completo. Hijo de mil puta, este no tiene los fanes. Hoy mato a este venado porque es. Ah, no, quedó extinto estilo de History Channel. Hermano, la estoy clavando. Yo tengo un estilo y seguramente lo acoto. Te arranco la tibia al desnudo porque me siento Piscini. Tu pie está roto. Así de siempre en la catedral. Este rapero no puede arder con Notre Dame. Este no puede hacer el combate. Le estoy matando al niño, ya pidan rescate. Última. Este rapero pesa muy bueno, pero seguro no pega siempre en el underground. No comparen a la doctora juguete con el bastón del Dr. House. ¡Tiempo! ¡Tiempo, tiempo! No me importa si al final vos vas a terminar como todos los giles. Al final yo demuestro que soy el rey. Felicitaciones, se clasificó el Blas, pero en cuenta fake. Cambio. Como que vos clasificaste. Ok. Pero lo que rimo es mejor al frente de este rapero que carece. Por allá estaba viendo el partido, pero con esta cuenta ya la partí dos veces. Sí. Y yo te puedo demostrar que lo hago bien a capela o instrumental. Y lo que más le duele es que aunque esté puntero, mi batalla te la gané igual. Y la batalla me la gané igual. Y voy a recordar cuando levante ese trofeo. No me importa si pierdo con vos, y total fui constante y por eso campeón el torneo. Pero la verdad, Blas, vos solo sos un tarado. Dijiste, con el Frank gano la punchline, menos mufa que el Colorado. Sí. Este dijo que al final va a levantar el trofeo. Y al final él también se mufó, es otro feo. Y sí, antes de tiempo decís que vas a ganar el torneo, tocaste la copa y esta vez no la ganaste. Te lo explico y ahora sí lo veo. Ahora sí lo veo, pero yo cambio el rol. Esto fue un torneo, fue antes, pasa la final el Gabigol. Pero vos las únicas copas que vas a terminar levantando, ¿sabes qué es? Pedazo de calma. La única copa que levanta este es cuando invoca a los mesas y seguro salen sus fantasmas. Sí. Última. Pero al final, él es el que la pechea en la instrumental. Sí, cuando fui a Castelli, él perdió y me enfrenté con Gustrick en la final. Pero bueno, te voy a explicar una cosa más. No podés ganarme acá, ni tampoco en tu ciudad. No te puedo ganar en tu ciudad, tiempo, tiempo, pero... tiempo, tiempo, tiempo. Soltame el beat. Ahora 4x4. Ahora sí, Blas. Yeah, okay. Yeah. Castelli, este Agustín le ganó, pero gracias a la victoria yo salí campeón. Así que quien mierda tuvo el fallo acá, my bro. Me parece que lo que hace es una contradicción. Es verdad, como gané te favorece, nene. Entonces vení, ahora agradeceme. Pero por favor, yo tira las batas. Este sombrero y son versos te matan. Ay, esa mierda nunca me la tiraron. Nunca con mi nombre ya conjugaron. Pero bueno, como lo dice el guachín, tiene el criterio. Lo dijo Blas, grítenle, en serio. Ay,
¿Vos pensás que eso me importa? Si con tu nombre antes ahora te acotan. Es más, te tiro otra. Este Somber, el que se asusta de su propia sombra. No, no soy Somber, el que se asusta de su propia sombra. Hermano, yo te extingo. Soy el Somber y tiro una tumba. Hoy Somber viola niños. Por favor, que te estimame. Yo tengo las rimas en todo momento de este roperito. No saben qué hacer porque muestro que lo hago. Demasiado tranquilo, saben que lo hago a nivel. Este está en su tumba, pero soy Walking Dead. De Walking Dead, pero no importa, soy zombie. Así de simple, mi hermano, seguramente se asusta. Este rapero solo derrama. Se asusta la tumba, piensa que era su cama. Última. Pero lo parto en la instrumental. Si querés, llamamos al mini que le hace mejor breakdance. Pero yo lo hago genial. No soy un zombie, soy un vicio lo que te hace mal. ¡Tiempo! ¡Tiempo, tiempo! Uno. ¡Pasa, Chicken Little! ¡Digo, Blas! Seguramente que entro a rapear, seguro voy a impresionar. No quiero amor, menos amoníaco. Vete directo, soy un espectro demoníaco. Entro a rapear, esto no va a ser engaño. No tengo estafa, es la AFA de hace años. Entro a rapear en el carjor. Tengo tanto estructura que soy Bob el Constructor. Yo no tengo compromiso. Solamente vengo y compro mis vicios. Me mantengo solo en esta cultura. Había el papel higiénico y acá está la basura. Es muy luminoso este ovni, me siento un zombie, soy muy luminoso. Entro a rapear, este rapper no tiene los números. Va a entrar en un sueño húmedo. Tiene la espinaca, yo soy Popeye, ok. Vengo a rapear, se destaca. Hijo de puta, soy rapero. Y tengo la lealtad que me dicen los barderos. Me declica, hijo de puta. La aspirina es la que siempre se disputa. Entro al club seguramente con el fritel. Rompo el club, ya me siento ICA. ¡Tiempo! Arranca gato. Y se lo damos en 3, 2, 1, ¡tiempo! Hey, Alfred, ¿cómo estás? Sabes, negro, que tengo la verdadera. Son tan malos que te ganen piedra, papel o tijera. Que te que zapa. Si Jesucristo en el 2000 caíste en la trampa. Mira, negro, sabes que tengo en el rap. Corta memoria, 500 megabytes de RAM. Soy transparente, nego, en el rap. Tan drogado, transparente como el cristal. Hago temblar porque sabes que tengo la actitud. Hago temblar todo la oncaús. Aunque vos sabes, negro, que te la raya. Le robaste a Blas, sos un ladrón de batalla. Compro caramelo, tengo todos los finders. Tengo todos los caramelos que quieras, soy un dealer. Ve y dile que la realidad no le ganaste realidad al pibe. Tengo la que ¡quieres ganar la confianza! Tengo el virus, mi hermano. Gano la final, te mato un virus troyano. Soy el espíritu diabólico. Rap también como científico. Sos esclavo, mi hermano. Acordate que la final te mantuve en el sótano. ¡Tiempo! ¡Tiempo, tiempo! Con buen nivel y con lo que me gritaban. Me estoy quedando afónico y el de Taco Pozo no hace nada. Taco Pozo, tamaño de un pozo, tu hinchada. Tenés razón. Es lo que dijo aquí en el free. Gané por lo que gritaban, las pibas haciendo así. Para. Ya basta. ¿Ustedes creen que yo quiero matar al niño? Yo si lo hago, lo hago y lo mato de verdad. No tengo síndrome de Bob Patiño. Pero... Bob Patiño en verdad quería matar a Bart. Y Fran no podía matar al gato. O sea que Bob Patiño tampoco a Barto. Yo le quiero decir algo. Me dicen, sí, la mina. Y como peruano gritando los pibes de la esquina. Mira la cara que te hizo. Mira. Para que vos después no digas que no fue verdad. No, esto no es Bob Patiño contra Bart. Es Gasto contra Fran y ellos piensan que es David contra Goliat. Gracias. Por fin, hermano.
Te juro que si no iba a ser semejante lío. Él vino, me habló de mi vestimenta, de la campera, no sabe lo que es pasar frío. Ahora, soltame el beat. Arranca el gasto. ¡Que se pudra! ¡Que se pudra! Ok, ok, ok. ¡Puro tiempo! Y se lo damos en 3, 2, 1, tiempo. Harto que le griten a los chicos, eso pasa a diario. Solo se sabe aquí el abecedario. Le gritan gritos, tiene barrio. Vos sos un niño, pero yo no soy Barney el dinosaurio. Dinosaurio, cerré la jeta. Te estoy anarando en toda esta maceta. Cerré la libreta. Sé el abecedario, que careta. Lo escucho rapear y Z, Z, Z. Z, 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 Z. Esos rimos, esos acotes son del ZZ. ¿O no? Hermano, la conciencia limpia. Nunca me la escribo. Fuck para tu tinta. Fuck para tu clica, negro. Vos todo el resultado. Por lo menos me compara con ZZ. Qué raro. ZZ el mejor del estado. Agradece que a vos te confieres con vos como abogado. No se le entendió nada. No se entendió nada ni su ritmo. Hasta Liva dice que es así. Fue un latino. Quieren intentar ganar aquí, que gane el niño. Lo siento. Esto es Zaina contra asesino. Este es Zaina contra que no tengo el rap. Tenés razón, Liva te acaba de hablar. Me dijo ganar las rapiales y lo voy a lograr. Te juro, amigo, que por favor no te voy a defraudar. No te voy a defraudar. Yo te prometo que conmigo allá vas a ganar. Hace cuánto que luchas, hace cuánto que peleas. Pero el gato, a él no lo quiere ni su mamá. ¿Dónde va? Allá la gana, por favor, que el Erdo. Va a ganar, dijo el Erdo. Menos Mufa, gana el Memo. Son Mufa, con vos me rasco el guau izquierdo. Bueno, bueno. Bueno. Los que creen que ganó el Fran. Gracias, loco. Los que creen que ganó el gasto. Ay, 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 hermano. Se lo damos en 3, 2, 1, réplica. Sí, soltalo de una nomás. Soltalo de una. Escuchá ese beat, hermano. ¿Quién empieza? No sé quién terminó. Empieza el gasto, grítenle ahora con ganas al... ¿Qué? ¿Qué? Dale, gasto, dale. Dale, loco. Me ayudan con el ajite. Wow, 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 wow. La final. ¡Mano arriba! ¡Mano arriba, dale! ¡Vamos en 3, 2, 1! Tienen razón, me cagaron la final. Pero ya me cansé de todo el día empezando a quejar. Te quejaste que no me empiezan a gritar. Acostumbrate que ahora me están gritando la realidad. No, le gritan porque le dan ganas de vomitar. Que rapea así de una forma muy irónica. Llegó él a la final, ¿cuál es la lógica? Así. Trajeron chicas muy pedófilas. Chicas muy pedófilas, pero sabes que tengo el rap. Mirá tu manera de discriminar. Aunque te andas en la esquina, muy buena tuya que me compara con rap en la Argentina. Pero ahora ya perdió, hermano, ahora ya perdió. Lo dijo él mismo en el patrón, el Fran tiene la razón. Marquito, qué buena organización. Dejaron todo hecho para tu cajón. Te
Claro, te chupa cajón en el rabo. Ya te dije, la rapeable me voy a llevar. Que ganaste la final. Está equivocado, tenés síndrome de clona. Se paró de que se quedó roto. No, ahora no van a incitar a otro voto. Ahora le voy a ganar y me voy a poner loco. Y cuando gane, espero que no me pidas la foto. Que no me quedo gratis. Está loco, ya está. Me quedo gratis. Me llama su pati. Ahora que estoy ganando esa chica más que uno, pero no pueden hacer, no le gritaron. No le salió gratis. Mejor, ¿por qué no fuiste a la de Dugrati? Ahí había hasta inscripción gratis. Yo estoy desde el origen. Llámeme a Lunaki. El Lunacho, porque sabe que llevo el ADN. Saquen los plan que gana el nene. Llevo el rap en el ADN. No prefiero ir a Dugrati, prefiero quedarme donde me quieren. Cambio. Otro, una más. Termino el compás. Dijiste que lo deje terminar a él. ¿Qué pasó con su nivel? ¿Es igual al Blas? Es igual al gas, porque sabe que vos sos demasiado tóxico y tampoco me podés ganar. Aunque vos lo entiendas, sos completo. Tenés el gas, te morís y dejás abierto. Tiempo, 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 tiempo. Lo que dije era que tenías que dejar terminar el patrón de él antes de empezar a... Porque no terminaba y ya empezabas a gritar. No dejabas de escuchar lo que... ¿Detrás en el beat, sí o sí? No, no. No, empezabas... ¡Ah! Bueno, jurado. No hay réplica, jurado. Me ayudan a contar, público. A la cuenta de 10, 9, 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1. ¡Pasa el Fran! Gracias, loco. Gracias, loco. El gasto la va a romper cuando sea grande. Acuérdense lo que yo le digo. Yo le dije cuando empezó la competencia que él tenía nivel, solo que no le gritaban. Muchas gracias. ¡Un aplauso! Y valió la pena el viaje, gracias, loco. Gracias por el apoyo. Nunca sentí tanto apoyo como en este día. De todos modos, los dos competidores se llevan altos premios, loco. Se llevan una piñata, la bolsita del cumpleaños, loco. Ey, Titi, bueno, se llevan una remera cada uno. Muchas novias, hoy tengo a una. También cupos para rapeales. Y ahora van a hacer el conteo del primero y segundo y tercer puesto por en efectivo. Así que me esperan ahí un ratito. Me lo voy a llevar a la